Okay, I'm back in Bombay, but I'm going to a doc right now because I'm extremely still sick. So yeah. उल्टा मारो। कैसे मारो? अंदर बैठ के चालू करूँ ना गाड़ी की? ऐसा? Trying something, guys. Literally ever since I'm back, there's every day a new problem that I'm dealing with. कल मेरे स्कूटी को गिरा दिया, किसी ने ठोक दिया और फिर पूरा वो उसका मिरर टूट गया, सब कुछ टूट गया है. आई हैव टू गिव दैट फॉर सर्विसिंग. वो सुबह से चालू नहीं हो रहा है एंड दैट टू फ्रेंड इन्फॉर्म मी. आज मैं गाड़ी चला रही हूँ एंड माई ब्रेक्स आर सुपर लूज एंड आई गॉट शिट स्कैर्ड. तो अभी मैं आई हूँ फिक्स कराने, दिखाने एटलीस्ट की प्रॉब्लम क्या है. नॉट अनदर प्रॉब्लम गाइस. क्या है? Okay, my car is fixed now. I'm going to get it. Also, I don't have my scooty because, like I mentioned, scooty भी गया है, ठोक दिया है, तो वो भी मैंने fix के लिए दे दिया है mechanic को. तो he has taken the scooty. So I'm walking, which I generally don't do. I also have my cycle जो मेरे भाई ने मेरी बहन के बिल्डिंग में रख दिया है. So yeah. All my modes of transport are not with me for the first time. Hi guys, what's up? Good morning. I'm waking up from an afternoon nap. It's been a weird fucking few days. And I don't want to say like everything is going wrong in my life, because it's not everything is going wrong in my life. It's just that I am focusing majorly on the wrong parts of my life. But I don't know, man, like things don't feel best or great, or they don't feel normal, or I guess I don't know. This is what happens when you take an afternoon nap. You wake up and suddenly like you have questions about everything. I think it happens with me. I don't know if it happens with you, but ठीक है, होता है तो बताओ मुझे, तुम्हारे साथ भी होता है. Anyway, update that nobody is interested in for whatever. Car is fixed. ब्रेक ऑयल का कुछ तो सीन था, ब्रेक पेडल का कुछ तो सीन था, सो सर्विसिंग वगैरह करा दिया है. स्कूटी दिया है फिक्स करने. एक्सी जो है उसका वायर चेंज हो रहा है, हॉर्न लग रहा है. व्हाट एल्स? उसमें भी ब्रेक का कुछ तो सीन हुआ है. सो दैट इज ऑल्सो गेटिंग फिक्स्ड, विच आई विल गेट टुमारो. So yeah, good news. Oh yeah, I was like today morning I said ना कि बहुत problems हो रहे हैं. Suddenly every day there's a new problem. So yesterday morning एक नया problem आया कि there was a very big blizzard over here, and also I don't know, like maybe since we were out for like a lot of days, cockroaches, I had छोटे baby cockroaches we could see in the kitchen, and that literally scared the fuck out of me. मैंने तुरंत pest control बुलाया, and today morning the guy came and he did this entire like pest while I was away dealing with the car thing. So उसने pest कर दिया. तो मतलब I was like continuously मेरे दिमाग में वही हो रहा था, like I could not sleep because of the lizard and because of those baby cockroaches. He said it's not a big deal, but I don't know, man, like मुझे थोड़ा, there's this certain feeling that you get, which is what I was getting. So yeah, that was another problem. If I think I may get more problems, but yeah, I think ये 3 major problems of my life right now that I was dealing with, and everything else is just like chalta hai types. But anyway, I'm just making the most of this golden hour here. I love this light that comes on me, and I made myself some coffee. Let's have coffee. I think I'm gonna change the setup पीछे थोड़ा. I'm gonna change the decor. मैंने मेरा desk भी बाहर ले लिया अभी. Like everything over here is
my bed. Rakshit सोचता रहेगा. Do you really have to do this? Dance. ऐसे तू सोच रहा है. Absorbing the steps. I don't mind. 1, 2, 3, 4. अभी इसकी शादी हुई और दूसरे शादी का preparations have begun. How do you feel? Finally ready to party. Go for it. Just keep a plate. So you will dip it in this. इसको ये करेगी, ये ऐसा ऐसा. ऐसा ऐसा. Put it on a plate and give it to me. ठीक है. We are painting our fans. हमेशा मेरे को ये गंदे शॉर्ट्स में क्यों लेते हैं? तो तू गंदे शॉर्ट्स पहनता क्यों है? मैं कंफर्ट में हूँ. तो बस. Okay. We are painting our fans today because मेरे शूट में बहुत प्रॉब्लम होता है. They look really ugly, so we are doing a DIY project. Finally, after thinking about it for over a year now. क्या करना है मुझे? Do I need to wipe clean it first? हाँ. Give me a cloth, dry. ओ उतार देती हूँ ना. नहीं गीला मत दे. फिर उस पे पैंट नहीं बोल. पैंट नहीं बैठेगा उस पे. आ जा ऊपर. नहीं एक ये भी निकाल लेती हूँ ना. बस. देखो ओसीडी हो रहा है. हाँ बस. एक अंदर देखो ना कंफर्टेबल नहीं है ये स्पेस. अब अच्छे से खड़ा नहीं रहता. तो ऊपर चढ़ो. अरे ये पतला है उसका जो भी है इस पे खड़ा करने का. खाली ऊपर का ना पीछे का थोड़ी ना. पता नहीं. नहीं. रंग रुक मत. फुल टेक्सचर हो गया. रो यार प्लीज. चलिए थोड़ा डिप कर इसमें. रुक ना सेकंड हाथ में करते ना वो. अरे इसमें डिप कर. ऊपर का भी करना. हाँ फर्स्ट. वो पहले करना चाहिए था ना. है ना. वाओ व्हाट अ ब्यूटीफुल टेक्सचर. क्या है? कहाँ दो बात दिखा दे रहा. हाथ धोने क्यों जा रहा है? अब एकदम चिप हो रहा है. नहीं दो क्या? नहीं ये साइड वाला लगा कर. एक ने खराब किया है तो वही कर. अबे क्या? दिस इज नॉट इवन 1 फ्लोर. मैंने देखो बोला थिनर से क्लीन करके देती हूँ. Having a party on the stairs of McDonald's because McDonald's ने हमें बाहर निकाल दिया है because it's way past the time. Yes. रात के 2 बजे. पौने 12 बजे. I'm singing the song, guys. मेरा एक्सपेरिमेंटल फ्लेवर है. क्या है? नीचे रेड वेलवेट और ऊपर चंकी मंकी. चंकी मंकी. और ये नटी. वो है नटी मंकी. Cheers guys, cheers. हम दारू नहीं पीते, हम सिर्फ आइसक्रीम खाते हैं. दारू पी लिया बहुत सारा.